manier zordi, kan ou'nn perdi 2014 eleksion, ler li al laba, ler nou fer fouye so lakaz, li trouv enn kof de 220 milion roupi. Kot to'nn gagn li, Balwa? Kot to'nn gagn sa kas la? Vinn reponn. Kot to'nn gagn sa kas la? Hein? Li'nn kokin pou ou. Li'nn kokin pou nou. Sa ki li'nn pran bribe. Li'nn pran kas. E mwa, mo kone mwa. E ou la, napa la zis larzan 1000 roupi, 2000 roupi, 500 roupi. Mo dir ou ena dolar so so sorti dan four. Sa osi li ena. Selman li pou peye, hein. Li pou kone, li napa pou sape. Li pou bizin vini, vinn prouve kot to'nn gagn sa 220 milion. Azordi, kan ou get 14 banane, 14 banane, ki mizer ou'nn pase. 14 banane, ramas sitadinn azordi pe poz kandida. Ti bizin onte sa. Laont li ena penal. Li manz lisien so lamour prop. Pa lisien ki manz so lamour prop. Li manz lisien so lamour prop. Ou ras manze bann dimoun pov. Manz zanfan ki pe al lekol, ras so manze, ou rapel? E ou rapel ki ramas sitadinn ti dir pou fer, pou met isi tax riral. Parey kouma dan lavil, ou fer sakrifis, ou ranz lakaz, ou ena enn bout terin, li pou met tax lor ou. Sa, e ou la, bann gran dimoun isi, ou'nn bliye konpansasion kou lavi, ramas sitadinn pa ti done pou bann gran dimoun. Bann dimoun ki ti ena 60 an ti koupe. Azordi, sa dimoun la, li'nn vini pou klas travayer. Mo ti enn sindikalis, mwa, mo'nn fer prizon. Plizier mwa, mo'nn fer prizon, ansam ek Paul Bérenger. Mo'nn fer prizon, konbien fwa mo'nn al prizon, mwa?